Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi le 3 Zen. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Parti United Seychelles i lans prosesis pour ganny kandida ki pou reprezant parti dan prosen eleksyon an 2025. Sa ti pandan 36yenm kongre US ki'n fer kot ICCS ozordi. Minister Lasante pou rekonmans donn servis pour tret maladi zorey, nennek, lagorz lo Praslin. Sa i parmi bann pwen ki'n monte pandan miting piblik Baie Ste Anne apremidi. Dimoun i ganny sans apresye e aprann lo diferan prodwi ki fer avek mayok dan en aktivite ki'n organize alokazyon Lazournen Mayok. Nou pas lo bann detay. Parti United Seychelles pe lans lapel pour dimoun ki ti a kontan met zot kandidatir pour sa parti dan prosen eleksyon pour vin devan e konmans bann prosedir pour parti konsider zot kandidatir. Sa ti pandan son 36yenm kongre anyel ki'n fer kot ICCS. Prosesis pour selekte bann kandida in parmi kat rezolisyon ki kongre in adopte ozordi. 36yenm kongre anyel parti United Seychelles, ki ti pe deroul anba tenm Linite, lakle pour laviktwar, ti konmans avek en moman silans konman siny respe pour defen Jiva Rene, Larsevek Emerit French Chang Him e lezot dimoun ki'n kit nou resaman. Sa ti anfet dezyenm parti kongre ki'n fer ozordi. Premye parti ti en sesyon ki ti fer lo kote bomaten, kot bann manm parti, enkli manm Komite Santral, ti zwenn pour diskit kat rezolisyon ki kongre ti answit adopte. Enn parmi i rezolisyon pour lans prosesis seleksyon kandida pour eleksyon 2025, en prosesis ki pou dir 3 a 6 mwan e konfirmasyon pour bann kandida pou anonse pandan en kongre ekstraordiner lannen prosen. Prezidan parti US, Dokter Patrick Herminie, in dir ki sa prosesis i montre latransparans e pou baze lo merit. I enportan ki bann kandida i ganny idantifye ase boner, akoz i annan en travay entans ki bezwen ganny fer lo teren. Osi en koreksyon bann fot ki nou'n fer par lepase, kot kandida i ganny swazir 2 mwan, 3 mwan avan eleksyon. Nou pou annan nou en prosesis medyasyon avan, setadir annou tonm dakor antre nou. Me si pa marse, kandida i ensiste, then nou pou bezwen fer eleksyon dan sa distrik. E menm a nivo prezidansyel, si i annan plis ki en kandida, pou bezwen fer eleksyon si pa kapab annan en konpromi. Savedir nou pou vwar bann nouvo figir dan prosen eleksyon konman kandida? Oh, sertennman, sertennman bann, anfet, mon ava dir preski en lekip konpletman nouvo. Wi, annan en kantite dimoun, sirtou bann zenn, ki ozordi pe swiv nou e krwar dan nou. E, yeah, mon krwar nou pou kapab, nou pou sirprann lepep Seselwa avek kalite bann kandida ki nou pou fil an 2025 pour eleksyon. E devan en lasal plen avek siporter parti US, Dokter Herminie ti anons son lentansyon pour met son kandidatir pour prosen eleksyon. In osi ankouraz bann ki pou vin devan pour pa per, me in dir zot ki pou en parkour ki pa pou fasil. Sa nouvo US pou ziz zot lo zot performans e travay dir, e non pa lo lopinyon enn de endividi. Dan sa parkour, pou annan bokou kalomni lo zot lavi. Fodre pa zot per. Fodre zanmen les zot moral ganny afebli par zizman bann ki pa konn zot e ki souvandfwa devan zot laport i annan plis salte ki devan pour nou. Inisyalman, i annan ki pou riy nou e maltret nou, me apre sa zot pou konmans ekout nou e finalman zot pou pran nou o serye e respe nou. Dan son diskour, Dokter Herminie ti osi koz lo labsans bann manm Lasanble Nasyonal dan bann miting piblik ki Prezidan Larepiblik pe fer dan bann distrik. Sa bann miting piblik pe ganny fer dan en moman kot sa gouvernman li menm in realize ki pe fail sa pep e i nepli annan solisyon kredib pour rezoud problenm sa pep. Alor sa bann miting piblik i pirman en distraksyon. United Seychelles konman en parti serye ek bann plan konkret pour adres problenm nou pei, pa pou zanmen pran par dan sa karikatir. Sa bann miting piblik i bann aktivite ki form parti en kanpanny LDS e napa nanryen pour fer avek lepep Seselwa li menm. En lot rezolisyon ki 36yenm Kongre Parti US in adopte i demann pour ki tou manm i reste ini dan sa lamars ver laviktwar. En keksoz ki zot in met bokou lanfaz lo la i linite. Eski zot pa santi i annan linite dan parti ki zot bezwen remet lanfaz lo la? En tre bon kestyon. Mon krwar ki si nou'n perdi pouvwar, sa i mon analiz personnel, e mon krwar bokou politisyen pou dakor avek mwan, se zisteman akoz in annan divizyon, premyerman dan Parti Lepep, e apre dezyenmman dan United Seychelles. E parti ozordi, anba okenn sirkonstans, pa kapab pran en trwazyenm divizyon. I pou fini konpletman. Se pour sa rezon ki nou met lanfaz lo linite, akoz en parti ki'n o pouvwar pandan 43 an, ou annan ou diferan tandans, e i annan bann pti lanpir ki ganny kree dan prose. Me i enportan ki tou dimoun i konpran ki parti pa lao tou dimoun, e ki nou travay pour parti ek son prensip. So, linite i lakle, e si nou, nou ini, nou anmenn tou lafors ansanm, ki nou pe fer en gran zefor depi 2015, 2020, napa personn ki pou kapab bar nou. Touzour pandan sa 36yenm kongre anyel, parti US in osi lans son website, kot dimoun i kapab reste azour avek bann devlopman ki pe arive lo kote parti, e kot zot osi kapab anvoy zot kestyon e pwen konsern. 36yenm kongre anyel parti US ti termin avek bann performans ki ti vreman met lagranm dan lasal. Byento, Minister Lasante pou kapab rekomans donn swen pour bann maladi ki annan pour fer avek zorey, e osi nennen e lagorz oubyen ENT lo Praslin. Se te Minis Lasante, Peggy Vidot, ki'n dir sa dan rankont piblik ki'n fer Baie Ste Anne Praslin ozordi. En lot sizesyon, se te pour fer, pour rod fason pour ki bann dimoun ki'n pran zot retret i kapab kontinyen kontribye pour pei. Msye Prezidan, mon kestyon i pour Minis Lasante. Kan ki nou pou ganny nou en ENT dan pei? Mon annan mwan en pti garson, mon'n monte desann avek li Mahé, zis mwan avek li pour pasaz avyon, in kout nou 2500 roupi. Zis pour mon kapab anmenn li kot prive, mon pey 3000 roupi konsiltasyon ek latizann. Wi, nou'n annan en problenm kot nou napa ENT pandan de trwa semenn dan pei, me selman nou annan en ENT ki'n arive, ki pe travay e ki nou pou kapab byento konmans redonn sa vizit ENT Praslin. Me sa ti arive akoz dimoun ki ti la konman ENT, unfortunately, in aret travay en pe vit, ki pa'n donn nou letan pour nou ganny en lot. E sa enn ki ti pe vini, li, at the last minute, in fer nou konnen pour dir pa pe pran sa pozisyon. Alor, pour sa rezon ki nou'n annan sa vacuum, me pandan sa letan nou'n esey fer nou mye, nou'n ganny en dimoun ki'n vini pour de semenn, me apre nou ENT permanan in arive. Praslin, i annan en kantite profesyonnel ki'n retire. E ki arive zis i la pe vire. Ki mon demande si pa kapab fer en keksoz konmsi bring zot devan, fer ede pour travay, pour sey lev distrik, akoz gouvernman in invest en kantite dan sa bann dimoun e zis pe go to waste. So, si ti kapab organiz en keksoz parey ti annan district team lontan, mon asir ou ki sa bann dimoun i annan en kantite pour zot kontinyen donnen. Mon krwar ki ou propozisyon i bon. Bann dimoun ki nou'n invest e ki zot ankor for, parey ou menm, OK, nou bezwen regarde ki mannyer nou kapab, sa bann dimoun i kapab kontinyen fer en kontribisyon dan sosyete. Meeting Baie Ste Anne Praslin i 17yenm meeting piblik ki biro Prezidan i organize. Prezidan Ramkalawan in fer resorti ki annan bann bon propozisyon ki'n ganny met devan, e sa i lo kote sirtou ledikasyon e lasante. Mon bezwen dir ki in vreman enteresan. Mon krwar sa platform in enn ki'n enteres bokou bann zabitan dan zot diferan distrik, me osi Sesel an zeneral, me osi Seselwa aletranze. Par egzanp, mon kapab dir avek ou ki nou annan trwa website lo social media, E yer pour miting Grand Anse, nou'n etabli en rikord. In annan plis ki 19,000 dimoun, en pti git zis par anba 20,000 ki'n swiv lo medya sosyal. E aprezan, si ou pran 19,000 dimoun lo medya sosyal e ou regard bann ki'n swiv lo SBC lokalman, definitivman ou a pe depas 30,000. E donk, pour mwan personnelman, ziska aprezan, i en legzersis ekstraordiner kot nou'n ganny sans ekout dimoun, zot in met zot bann propozisyon devan, e par egzanp la isi lo Praslin, atraver sa ki zot in met devan, nou pe al pran en desizyon lo lekol, A-levels, e apre lo vizavi lasante, pour nou regarde ki mannyer nou kapab fasilit keksoz. Bann diferan problenm semen, e definitivman gouvernman pou bezwen pran en desizyon an relasyon avek sa eleman wayleave, akoz i annan tro bokou sa bann sitiasyon kot dimoun i annan zis en vwazen ki pa oule donn en akse, e letan ou antann ki pou dir ou annan swa en zanfan avek en dezabilite, oubyen ou annan bann vye dimoun ki lanbilans pa kapab ariv kot zot, definitivman nou pou bezwen pran en desizyon. Alor, ziska prezan la, reste nou nef miting, e mon krwar ki pou dir in vreman byen, e mon krwar ki pou dir sa nef lezot miting i ava osi deroul tre byen. E bann pwen ki'n leve osi, i lo kote konsern later e lakaz. Mannyer ou war problenm bann Pralinwa i met devan, eski parey bann pwen Mahé? Wi, i preski parey bann pwen Mahé. Dimoun pe rod en lakaz, e bann dimoun ki santi ki zot pa kapab aste en later, alor zot rod en lakaz. Me lo lot kote, i annan plizyer dimoun ki pe rod en bout later. E diferans avek isi lo Praslin, se avek Mahé, savedir, se ki isi lo Praslin, i napa bokou later pour nou fer bann land banks. E se pour sa rezon ki nou'n lans en lapel avek bann zabitan Praslin, ki si zot annan bann later ki zot ti ava kontan vann avek gouvernman, alors fer li pour nou kapab ouver sa bann kare later pour nou donn dimoun. Me nou annan nou enn de bann proze lakaz, e nou pou esey fer en fason pour nou fer zot o pli vit posib. E donk, mon war ki an zeneral, lo Mahé e lo Praslin, nou pou bezwen adres sa size lakaz pour nou fer plis, pour nou donn bann dimoun kare later kot i posib e ankouraz zot pran zot loan, konstri zot lakaz. Oubyen, parfwa dan bann landrwa kot napa en kare later an antye, me kot gouvernman i annan en pti bout later, e zot, zot baliz avek propriyete zot paran, pour nou kapab regarde ki mannyer nou kapab fer bann dimoun ganny sa bout later, pour ki zot ava kapab fer zot lakaz. Dimoun in ganny sans apresye e aprann lo diferan prodwi ki fer avek mayok, sa ti pandan lazournen mayok ozordi. Aktivite in fer kot domenn Val de Pré Au Cap, konman par bazar domenn. Sa i en aktivite ki Konsey Resours Leritaz Nasyonal i organize ansanm avek Departman Tourizm pour valoriz bann gro manze. Mayok rape, perse, e apre griye pour fer galet. Tousala ti pe deroule dan lakwizin tradisyonnel kot domenn de Val de Pré Au Cap. Pli anndan dan lakwizin, bann madanm i prepar mayok bwi e zot fann fromaz rape pour azout dernyen latous avek sa graten mayok pour dezennen pli tar. Ti kot lakwizin tradisyonnel ki ti annan pli gran latraksyon pour sa lazournen mayok ki ti'n organize pour sa enn edisyon bazar domenn ozordi. Dimoun tou laz ti'n groupe pour vin regarde ki mannyer i fer galet. Doris ek Annie Victor ti'n vin aste zot pake galet, ki pli bon, Doris i ganny sans goute avan. Avan mon granmanman ti fer, mon rapel. Penpen, mon konnen ki mannyer i fer. Wi. Apre sa, pa mal. Pa tro bon. Annan progranm zot fer lo televizyon, wi. Mon war, ke nou la pour vin war, pour mwan, mannyer i fer, i vreman enteresan. Wi. Mwan, keksoz, keksoz, ton vini, pran, fini, konmsi nou anvi goute. Apard ki galet, dimoun ti ganny sans apresye bann lezot prodwi ki fer avek mayok, parey penpen, moukat, lakouti ek chips mayok, zis pour nonm enn de. I paret ki apard lapo, dan mayok nanryen pa gate. Cécile Hoareau i eksplik nou ki mannyer i fer lapoud mayok. Ou fer li koumsa la. Met li byen koumsa. La, ou met ladan koumsa. Ou perse. Ou tir sa delo. Sa delo la, ou met li dan en bol, ou met li sa. Prezan sa delo i kaye li. Ou zet sa delo, ou ganny sa lapoud. Parey si ou al en maryaz, ou kanz ou zip, ou rob, ba zipon. Ou kol ba zipon, ou kol, ou kanz ek sa lapoud mayok. Bann vye dimoun osi lontan ki ti annan zot kazak, zot zip, zot ti kanz ek lapoud mayok fer li red. Bon, apre zot ti drese, be nou pour nou, manmi pa ti drese li, ler ti kanz sa ti red la, ti met lo dibwa, lo en pe dibwa. Prezan ler i met lo en pe dibwa, li take pour li reste ouver. Pangar, si ploye, pa ti drese nanryen, ti met. Pour ti baba, akoz ti napa lapoud laboutik lontan, laboutik dan bwa. Pour les parey si ti baba son larzan i koupe. Ou konpran, lasaler, i met sa lapoud, poud mayok. Kan i pa met let, ki ben fer nanryen. Parey son larzan i koupe, sa lasaler. Kan ou menm, wi, kan ti bouton lo li, tap tap li, dan sifon, i tap lo son ti baba. Sa aktivite ti osi en loportinite pour pas konesans avek bann pli zenn. En group zot ti la pour aprann fer galet. Betty May i fer li en labitid pour partisipe sak fwa ki sa aktivite i fer, pour ki son zanfan i ganny sans apresye son kiltir. Pour mwan li enteresan, espesyalman pour bann zanfan ki zot pa konnen ki mannyer sa bann keksoz i ganny deroule, mannyer i ganny fer. So mwan li en bon linisyativ ozordi ki zot in fer, mon ti swete ki zot kontinyen dan lefitir pour montre bann zenn ki mannyer sa bann keksoz i ganny fer. Direkter Egzekitif Konsey Resours Leritaz Nasyonal, Benjamin Rose, i tre satisfe avek partisipasyon pour sa lazournen mayok. Annefe, lazournen pe deroul tre byen parey ou vwar. Nou'n ganny en gran nonm dimoun, sirtou bomaten nou'n ganny en gran nonm. Menm en pe bann keksoz ki nou'n fer deza in fini, bann dimoun bezwen retournen ale al refer. I annan zanfan ki premye fwa zot gout galet. E i annan menm adilt ki premye fwa ki zot vwar sa bann prosedir fer. E depi bomaten mon pe ganny bokou demann ki i byen nou pe fer, i byen pour repete, pour fer, be selman i depan kantite lorganizasyon pour fer. E la mon profite mon al sa lapel kekfwa ek bann dimoun ki konn sa bann pratik pour kontakte nou e pour nou kapab annan plis partisipan dan bann diferan savwafer tradisyonnel ki nou kapab tanzantan fer diferan tenm e piblik an zeneral a ganny sans pour aprann sa bann keksoz. Sirman pour bann ki'n pas kot domenn Val de Près ozordi, in kapab al dan lakour avek serten leksperyans, konesans, en pti prodwi dan sak, e menm en pti baton mayok pour al plante dan lakour. En gran proze lamenazman lanvironnman La Marine pe al komanse byento. Proze i annan de konponan ki pou ede devlop bann sistenm ki pou protez resours La Marine. Sa proze pe ganny lasistans Nature Conservancy, ki en lorganizasyon non-gouvernmantal enternasyonal. Proze rezyonal i kouver Sesel, Moris, Latanzani e osi Kenya, e i pe ganny finanse par Lorganizasyon Enternasyonal Linisyativ Sanzman Klima an kolaborasyon avek gouvernman Alman. Dan en rankont ki'n fer resaman, bann eksper dan zot domenn ti prezant avek Minis responsab pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, e lezot partener en nide lo travay ki pe ganny fer pour siport lendistri lapes. Sa travay pe fer an kolaborasyon avek en lorganizasyon enternasyonal non-gouvernmantal, The Nature Conservancy, ki pe siport Sesel avek son plan zesyon La Marine depi 2014. Dan sa plan, i annan diferan lobzektif, enn ladan se pour siport lekonomi ble. Responsab Nature Conservancy, Elena Sims, i dir ki zot in deza resevwar en don ki ti permet serten aktivite komanse an 2021. Sa sete pour siport lapes soutenab. Pour Sesel, nou'n prioritize spinal crab, krab ziraf, avek lobster, oumar, e i pe ganny piloted. Bann konponan spesifik, so far, in annan en kantite training bann staff SFA e bann langazman osi avek bann peser. Lot konponan sa proze se pour met en sistenm sirveyans lo bann bato. Target i lapes endistriyel. La sa proze i viz plis ver bato ton. Dan sa proze i osi annan en polisi ki'n ganny met an plas. Pour EMS, pour le moman, dan Fisheries Comprehensive Plan, i annan en directive pour annan EMS lo tou vessels. Selman, i pa telman en legal requirement, alors pour nou kapab bouz dan sa direksyon, nou bezwen annan en policy avan ki enform ki bann diferan guidelines ki pou ganny etabli pour EMS Sesel. Apre tou bann diskisyon, Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, i dir ki sa proze lamenazman plan lanvironnman lamarin pou ede pli byen protez resours lamarin e eksplwat zot dan en fason bokou pli soutenab. Donk sa i en gro proze ki depi plizyer lannen nou pe travay lo la e ki lemonn i rekonnet Sesel pour sa travay. Nou'n ganny en bon pe partner etranze ki'n finans nou over the years. E nou'n osi devlop serten lobligasyon atraver serten finansman ki nou'n gannyen, notaman avek the Nature Conservancy, serten lobligasyon pour nou delivre lo serten proze management nou lespas maren. Kanta Minis pour Lanvironnman, Flavien Joubert, ki ti pe koz dan kapasite Chairman Konzwent Marine Spatial Plan, i dir ki sa sistenm sirveyans i enn bann aksyon kle ki neseser pour kapab met an plas en bon sistenm sirveyans dan lespas maritim Sesel. Alor pour nou, i en pa devan dan etablisman bann mezir pour sirveyans, me osi i en elaborasyon bann konponan ki toultan nou pe demann kestyon lo son pri. Parey ou vwar la, enn bann travay se pour fer analiz finansyel, lenplikasyon electronic monitoring pour SFA. E sa i pou donn nou en pli bon lide ki kantite resours ki nou merit anmennen pour nou siport sa plan. E osi, ki mannyer nou bezwen atak bann lezot sekter ki nou pa ankor devlop metod parey nou pe devlope la. Manmzel Sims i dir ki langazman Sesel dan en proze parey i par lefe ki zot en dirizan dan lekonomi ble e ki zot ti menm fer en proze pilot dan sistenm sirveyans dan de bato lapes endistriyel. Lanmerik pe amelyor son sipor anver Komisyon Antikoripsyon, ACCS, dan lalit kont koripsyon e blansisaz larzan. Komisyoner ACCS, Me De Silva, ti konfirm langazman Lanmerik ek ACCS letan i ti rankontre Depite Sekreter Deta Ameriken Richard Verma e osi Anbasader Ameriken pour Sesel, Henry Jardine. Rankont ti fer Zedi kot ACCS. Pandan sa rankont, Komisyoner De Silva ti koz lo travay prevansyon e ledikasyon ki ACCS in fer e osi sa bon partenarya ki pe devlope avek bann lorganizasyon enternasyonal parey Biro Federal ki fer lanket, FBI, Departman Lazistis e osi Biro Enspekter Zeneral. Lo son kote, Depite Sekreter Deta Ameriken Verma in dir ki Lanmerik pe rod fason inovativ pour asiste ACCS kot koripsyon e blansisaz larzan i konsernen e ki Lanmerik in ofer lasistans teknik parey bann eksper antikoripsyon, bann dimoun ki eksper dan lanket finansyel ek krim. The Voice Africa i en progranm ki demontre bann talan vokal lo kontinan Lafrik. Sa 13 pei Lafrik ki konekte avek rezo kominikasyon Airtel pe partisip ladan. Sesel in konmans avek wit partisipan e apre premye staz, senk in kalifye. Nou lekip ti zwenn zot pour koz en pti pe lo preparasyon pour dezyenm staz. Sa i bout en ekstre de partisipan ki'n al demontre zot talan atraver diferan kalite sanson dan seri The Voice Africa. Ooh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside. The Voice Africa i en progranm kot partisipan i vin demontre zot talan vokal. I konmans avek en blind audition, kot la partisipan i perform en sanson lo stage san ki ziz i vwar zot. E apre zot performans, ki kat ziz i zize par pez en bouton e zot sez i vire. Sa kat ziz tre renonmen i Locko, Yemi Alade, Lady Jaydee e Awilo Longomba. An tou dan sa konpetisyon, 13 pei Lafrik, enkli Sesel, ki konekte avek rezo kominikasyon Airtel, pe partisipe. E wit Seselwa ti ganny selekte pour partisipe apre apepre 100 partisipan. Sa i Daniel Prosper, Lindsay Hermite Payet, Enrico Gonzalez, Vicky Emile, Clive Camille, Antoinette Dodin, Jeanne d'Arc Jules e Hubert Jean-Baptiste. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? It's an uphill climb, and I'm feeling sorry, but I know it will come to you, yeah. I can stay awake just to feel you dreaming. Watch you smile while you are sleeping. No one ever hears it, how we gonna learn your song? So come on, come on. You were the word at the beginning, one with God the Lord Most High. I just want you close, where you can stay forever. Climb on board. We'll go slow in high tempo. Light and dark. Hold me hard and mellow. Say something, I'm giving up on you. Hey, I'll be the one if you want me to. Kwa ki ti pous zot pour partisip dan sa konpetisyon? Nou ti zwenn zot pour konn en pe zot parkour. Mon frer ti text mwan, ti dir mwan partisip dan The Voice Africa. Apparently, mon pa tro tro get televizyon, but ti pe pas bann advert, konmsi pe dir dimoun, like, anrezistre bann zafer. Prezan mwan, mon ti pe dir li, mon response, my immediate response was, aret fatig mwan, konmsi. Prezan, apre sa la, mon ganny lankourazman avek mon manman, mon bann friends, konmsi pe dir mwan, Vicky, ale, al partisipe, konmsi ou pou gannyen, se pa bann zafer. Prezan mon like, OK, zot in ale, in anmennen, in anmennen, mon dir, OK, mon ava give it a try. Letan mon ti al laba, ti annan dimoun konmsi ki mon ti konnen laba, and zot ti pe demann mwan, ou'n ganny call, ou'n ganny call? I was like, no. So, mon mazinen pour dir mon pa'n ganny swazir. But, and then somebody was like, be check ou email, because I rarely check my email. Mon check mon email. Mon ti pa, they sent me an email, zot pe dir mwan mon ganny swazir pour al partisip dan konpetisyon The Voice. Pa ti tro tro ladan pour mwan fer, but epi dalon, fanmir in pous mwan pour mwan al fer, so mon'n reisi al fer. And dan pe zis pe fer, pe have fun, mon actually ganny swazir pour al fer sa audition. And epi in ariv koumsa, tou de in al byen, tou keksoz in al dan bon semen epi. E apre premye performans, i reste zis senk Seselwa. Sa i Daniel Prosper, Lindsay Hermite Payet, Vicky Emile, Enrico Gonzalez e Clive Camille. Ki mannyer zot ti santi ler ziz ti pez bouton? Sa zour swar, mon rapel, preski tou dimoun ki ti dan landrwa avek mwan, akoz nou ti ganny mete dan bann lasal, mon pa ti avek okenn Seselwa, mon ti dan en group lasal, bann Mike Chad, et cetera. Mazorite bann dimoun pa ti pe pase. Mon krwar 18 avan mwan pa ti pe ganny 16 vire. E mwan son lannmen ler mon'n vini, in pas ankor kat devan mwan, 16 pa vire menm, dan mon lespri mon dir, ou konnen kwa? Zis ale, sante, whatever happens, ou konnen, ou lespri in fini set dan en fason ki probableman 16 pa pou vire, akoz it was very tough laba. Mon'n fini perdi en pti gin lespwar, so mwan, mon dir, mon ava eseye. Mon'n al laba pour mon sante, mon'n sorti Sesel, mon'n ariv laba pour mon sante, so mon monte la, mon konmans sante, ti annan problenm avek mon ini, dan ou zorey zot donn ou en keksoz, ti annan problenm avek, mon pa tann byen premye not. So mon sant apepre, akoz monitor en pti pe lwen avek ou, so mon sant apepre. E la, mon kontinyen, kontinyen, mon premye vire, dezyenm, mon krwar de ti vire ansanm, premye vire, dezyenm i vire, trwazyenm i vire, apre dernyen menm, katriyenm i vire. Ti en surprise pour mwan, ti en surprise pour mwan. Kat 16. Avan nou mont lo stage, mon ti dan premye batch ansanm ek Daniel Prosper. Li ti sant avan mwan. Apre nou ti'n fek esper apepre 8 erdtan avan nou mont lo stage. So nou ti vreman, vreman fatige. Prezan, zis avan mwan ti annan en Malgas, i sant vreman byen, i ti ganny actually kat sez ki ti vire pour li. Prezan, ler mon mazin mon lekor, mon dir, "Zot la, mon pe ale, in fek ganny kat sez, mon fatige, mon per." Mon dir, "Mon pa pou impress zot apre sa performans sa Malgas." Be apre mon ale, zis mon seye, mon tranble, mon ti vwar apre dan mon performans pour dir mon ti vreman nervez, me selman mon kontan pour dir omwen en ziz in tournen pour mwan. And I appreciate konmsi sa leksperyans ki'n donn mwan because of this. The Voice Africa i pa zis en aktivite lo kontinan Lafrik, me en aktivite ki pe ganny vwar dan plis ki 100 pei, ki fer ki partisipan i ganny loportinite ganny trouve enternasyonal. Ki benefis sa konpetisyon in anmennen dan ou lavi? Voice li menm li en loportinite li. Mon krwar mon'n dir dan mon interview avek zot laba ki i en rev ki bokou nou i reve, pour kapab ganny exposure enternasyonal. Nou menm nou isi, nou seye pour nou ariv lo rezyonal, Moris, la menm la ater avek nou. Me la prezan ou ganny loportinite stage Lafrik. So pour mwan i en gran sans ki nou'n gannyen. Tou le wit nou, menm si sez pa'n vire pour serten, me selman i en gran sans ki nou'n gannyen akoz talan li menm li i subjective. Petet pour sa bann coach ki nou war sa pa'n kontan, me selman pour en lot group dimoun i kapab zot kontan. So, ou kapab devlop en fan base from this. So, mon war li i en gran keksoz pour nou bann artis Seselwa. Nouvo zanmi, first thing. Epi dezyenmman, in donn mwan en pti exposure. En keksoz ki mon kapab, you know, like, ou kapab go back to and, I don't know, have a giggle or just be astounded at that, dan sa bann letan, me ti ete. At the end of the day, it was a very good experience pour mwan, musically as well. Pour gete mannyer prodiksyon i marse, you know, lo high level, e mon vreman proud of as far as I went, konmsi. Apre staz blind audition, i reste en batay, knockouts e performans live ki final. Ki bann preparasyon ki zot pe fer pour lot staz? Nou pe al fer battles. This is where konmsi, like, ou ganny pair avek en lot partisipan ki dan Team Loco. Zot donn ou en sanson, ou aprann sa sanson, lafason ki ou sipoze sant sa sanson. And then you perform the song. In terms of, as en santer mwan menm, mon preparasyon is that vocal rest, pa strain ou lavwa, ou pa, konmsi ou zis relax, konmsi ou pa tro strain, ou pa do extra things, konmsi ki pou andomaz ou vocals. Do the best I can. Sey fer sa sanson, sey manipil sa sanson dan mon prop fason, fer li vin pour mwan. En konpetisyon talan, and it's up to us, it's up to the coaches. Kat de nou fer en zoli performance, and the coach has the burden of swazir enn sa de. So. Ganyan sa konpetisyon i ekspekte resevwar 100 000 dolar e en kontra lanmizik. E se la osi ki nou pou termin bilten pour ozordi swar. Dan en pti moman, parey labitid, bilten sports ozordi avek Henrico. E pour la konmela, mon a dir ou mersi bokou pour swiv bilten.